Sige, ready. Next. Next, Brenda. Bahog yung isa wala. Sige lang, sige, yan mo na. Ate, Ate, saan ka na? sige na, te. Ako din. Oh, One. dali din. Siya. One, two, three. Kasi dapat magkuha pa siya siya eh. Ugani, ayaw mo na. Lagay mo, 5 lang. May sige lang. Ready? 1, 2. Itaas, itaas. Yan eh. 1, 2, 3. Ako na? Pila man ta? 2, 4, 5. Pinoy. Hindi ha? Ready, 1. Napa isa? Isa. Dili, oy. Napa. Isa.